Ҫу уйӑхӗнче Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче вӑрҫӑ ҫинчен киносем кӑтартма пуҫларӗҫ. Шкулта вӗренекенсемпе студентсем хальхи вӑхӑтра ӳкернӗ хаяр ҫапӑҫусене сӑнлакан фильмсене хапӑлласах ҫӳренине манӑн ӗҫтешсем кайса курчӗҫ. Кӑнтӑрла иртсе 2 тӗлне кино кӑтартакан пӳлӗме ҫамрӑксем ушкӑнӑн-ушкӑнӑн килме пуҫларӗҫ. Кашни эрнере 2 хутчен кунта Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинчи синкерлӗ вӑхӑта сӑнлакан фильмсем кӑтартаҫҫӗ. Кино пуҫланиччен Чӑваш кино пӗрлешӗвӗн тӗп методисчӗ вӑрҫӑ ҫулӗсенчи хӑш-пӗр самантсене аса илтерет. Ҫӗнтерӳ кунӗ ҫитнӗ май Чӑваш кино тата Ҫеҫпӗл ячӗллӗ Чӑваш ҫамрӑксен театрӗ пӗрле вӑй пухса ҫапла кинопроект хатӗрлерӗмӗр. Пирӗн проект ячӗ «Фильмы о войне». Чӑвашла каласан те, паллах, вӑл вӑрҫӑ пирки илемлӗ фильмсем. Проекта пуҫарса яракансем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫипе ҫыхӑннӑ 3, Чечен вӑрҫи тапхӑрне ҫутатса паракан пӗр фильм суйласа илнӗ. Чӑваш режиссерӗсем, шел пулин те, хальлӗхе ӳкермеҫҫӗ-ха чӑваш вӑрҫӑ пирки. Анчах та эпир чӑваш кино ӗҫченӗсем, чӑваш халӑхӗ те шутлатӑп, кӗтсе тӑратпӑр ӗнтӗ вӑрҫӑ пирки чӑваш режиссерсем ӳкерессе. Ҫак кино куравсенче эпир кӑтартатпӑр хальхи вӑрҫӑ пирки илемлӗ фильмсем кӑтартатпӑр. Совет Союз фильмсене, шел пулин те, ачасем вӗсем мӗнле лансах каймаҫҫӗ пуль, мӗн тесен самани тытӑмӗ урӑхларах вӗсен. Ленинграда ҫӑлмалла, Собибор, Пӗчӗк салтак, тӗп тумалли пирки йышӑну. Пӗлтӗр ӳкернӗ ҫак фильмсене курса хаклама пултараҫҫӗ ачасем. Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнчен килнӗ Людмила Егорова ку акцие хапӑлласах хутшӑннине палӑртать. Вӑрҫӑ мӗн тери терт-нуша кӳнине вӗсен ҫемйинче йӑхран йӑха каласа параҫҫӗ. Пикен мӑнаслашшӗ Тутарстанри Пӑва районӗнчи Рункӑ ялӗнчи Самуил Егоров малти ретре ҫапӑҫусене хутшӑннӑ. Пӗрремӗш ҫулсенче вӑл хытӑ кӗрешнӗ чухне вӗсене плена тытса каяҫҫӗ. Унтан вӑл хӑйӗн другепе, юлташӗпе ҫавӑн пек план туса тараҫҫӗ. Асатте ҫавӑн пек вӑрҫӑра пулнӑ хыҫҫӑн килте война мӗнӗсене, вӑрҫӑ мӗнӗсене хытӑ тӗплӗн пӑхса, акцисене участвовать туса, киносене пӑхма тӑрӑшатпӑр таки. Ман шутпа вӑрҫӑ ҫинчен хальхи ҫамрӑксене питӗ хытӑ кӑтартса, палӑртса памалла. Вӑрҫӑ вӑл вӑхӑтсем иртсе пыраҫҫӗ, манса пыраҫҫӗ. Пӗр сеанс вӑхӑтӗнче 135 ҫынна йышӑнма пултаракан кинозалра хальлӗхе пӗр пине яхӑн ҫамрӑк пулса курнӑ. Ҫак ырӑ юхӑма яваплисем ҫу уйӑхӗн вӗҫӗчченех тӑсасшӑн. Кӑмӑл тӑвакансем кашни ытларикунпа юнкун килме пултараҫҫӗ. Ҫеҫпӗл ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗнче Ҫӗнтерӳ кунӗ тӗлне тепӗр акци те йӗркеленӗ. Ҫу уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче кунта «Ҫӗнтерме май ҫук» фильма тӳлевсӗр кӑтартрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев.